بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Бусалба вежарий, йижарий. Вай хьалха цхьана голосовойхь ала-ала цхьа клип кечъяйтира. ТӀаккха Делан цӀераш йолуш, КаӀбан суьрташ тӀехь долуш, когаш лаьтта охьа ма тийса, шаьш куз оьцучу хенахь, и тӀехь иштта хьаьжин цӀа доцуш, Делан цӀераш йоцуш, пайхамар цӀе йоцуш, и болу цӀенна куз эца, уьш лаьтта ма тийса, бохуш, и дийцира вай. Цул тӀаьхьа схьахетарехь, иштта и хӀума юха дӀанисделира моьтту суна. ТӀаккха юха Мухьаммад олий цӀераш тухуш, Ильяс цӀераш тухуш, Юсуф цӀераш тухуш, цхьа именной эр ду-кх цунах, и цӀераш тӀеэцча, юха и куш дохка дуьйладелла вай нах, сом хилчахьана бен яц вай цхьаболчу нахана. Шайн бох дӀа а бохчахьана, сом хилчахьана. Иштта мегар ма дац, беркат хир ма дац. Юха вай голосовой яьккхина элира, мегар дац иза. Юха схьахетарехь, жима лардеана моьтту суна иза. Ткъа цунна гучудолу-кх вайна юха. Вай и хьагӀ а до, и хьагӀийча нах а, нах шайн хьекъал, кхетам болуш болу нах, шайн дин дезаш болу нах а, иза шайн цунна юха а болу. Цундела вай юха а баха, Делах а кхоьруш, Деле а везаш болчу бусалба нахе. ХӀинца цхьа керла хӀума даьлла вай. Иза хӀун ду аьлча, зуда гучуйоккхучохь цхьа дорожка бу вай охьабуьллуш, Дала декъалдойла шу олий тӀеязйо. Лаьтта охьатосуш бу иза, юха цу тӀехула буьйлабелла лелаш бу нах. ЛадугӀу хӀума дац шуна иза. И тайпа хӀума ша дечу хенахь, жима ойла ма еза, жима хьекъал долуш волу стагана хаа ма деза иза. Дала декъалдойла шу аьлла дош лаьтта тӀехь язйина долуш долу хӀума лаьтта а муха тосур ю? Оцу тӀехула вола муха лур ву алий ша? Мегар ма дац иза, оццул Делан динца оьхьаза вала, Делан цӀе, вай Дела аьлча, вайна коьрта чу вогӀуш верг АллахӀ ма ву. Цхьаберш дӀабуьйлабала там бу, Дела боху иза, Делан цӀе яц, и АллахӀ дац цигахь дерг. Делахь вай Дела вара олуш. Дала и боху олучу хенахь вайн даимана вай коьрта чохь хилларг АллахӀ ву. Цундела и эцинца дӀа а тоьттуш, эцинца оьхьаза довла мегар дац. Тахана эцинца оьхьаза довр ду вай, кхана АллахӀ долчун иза лаьтта а тесна, юха тӀехь оьхьаза довр ду вай. Цундела Дала декъалдойла шу аьлча, и Дала бохуш дерг вайн лууш верг АллахӀ ву, и куз лаьттах тийса мегар дац, иза доккха гӀалат ду иза АллахӀан гергахь, доккха гӀалат ду иза. Цундела и куз шайн мах хилчахьана тоьуш, и куз, и дорожка, и тӀе Делан цӀераш етташ болчу нахе, уггаре хьалха Делах кхерахьара шу. ШозлагӀа ша и тайпа хӀума оьцучу хенахь, ойла е цхьа жималц. Делахь лаьтта таса мегар йолуш хӀума юй те? ХӀокху тӀехь цхьа динца тасаделла, цхьа ас дин агӀонга цхьа сийсазде долуш хӀума дуй те аьлла, жимма сема хила веза. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Шен дин дезачарах дойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.